tur e aventuranan ku Ellie! Tur djasabra i djadumingo pa nuebor di mainta na bo kanal Telearuba. Bon bini na Giselle Department Store. Awor aki bos ta bay mira un parti di nos coleccion nobo nan cu nos caba di ricibi atrobe den tur tur departamento, cuminsando na Men's. Nos tin lingerie, nos tin dames enkemen pa e hendenan mas grandi, nos tin muchanan tiki mas yong, nos tin diferente tipo di sapato, tas kombiná. Sin lubida nos chikitinnan di kas. Nos tin papayanan pa mucha hòmber, mucha muhé, sapato, tur tur kos. Lubida nos kas. Bo mester dekorashon pa bo kas, nos tin vários artíkulonan pa kas tambe. Sin lubida bo mester cualkier regalo chikito, nos tin diferente tipo di regalonan chikito, accesorio, make-up. Sin lubida e mas principal nos cadeaubon. Bo ke regala un persona si bo no sa kiko pa regal'é nos tin nos bunita cadeaubon tambe, tambe ta hopi aprecia pa nos. Y ora bo yega na Giselle den Portland Store sin corda nos tin un parkelot masha amplio me pa bo para. Cualkier cos nos ta bay ta habri tur e djasabranan aki, tur e djadomingonan aki y keda pending pa nos shopping night tambe cu nos. Ma, Pasa mooi aka no. Ay Dios, ta meskos ta aki bo ta di bèrdat. Sí ma, di bèrdat ta meskos ku boso tambe ta kinan. Amor! Paz! Felicidad! Cariño! Salud! Prosperidad! Armonía! Unión! Bon Paso y Feliz Aña Nobo! Televidente, bon bini na Magia di Pasco. Awe nos ta na nos cas, nos ta aki na Trash by Ronchi. Ta un placer awe nochi pa saluda bo, contento di sa cu bo tambe ta ey cu nos awe, pasobra awe ta dia di moda, musica, ambiente. Nos tin un par di entrevista tambe interesante pa bo. Ke met Magia di Pasco ta completamente yen. Nos tin nos competencia di pesebre cu ta bayendo super bon ariba e Facebook page di Magia di Pasco, ke men bo por subi riba pa bo mira tur e pesebrenan. Nos kier a invita bo pa like, share nos live streaming. Ta importante pasobra bo tin chance di gana premio awe nochi di Magia di Pasco. Like, share, bisa nos di unda bo ta den sintonia, anto automaticamente na final bo tin oportunidad pa gana. Awe ta djaranson, awe net na un siman nos ta termina cu e season di Magia di Pasco. Nos a cuminsa den october y ya caba nos ta na e parti final djaranson pa despues dos siman siguiente djabierna dia cuater, Dia tres nos ta na Nagico cu e prome edicion di Dengue y paso mañan ta faca ke mane trabaonan ta sigui uno tras di otro. Pero awe nochi na Trash mi kier a saluda e beyesa di e programa, Xiomara Everon, super bunita awe un biaha mas. Bon nochi Xiomara. Danki, danki Janis, en berdad ya bo tambe handsome, manera mi a menciona ayera, semper bay bo ta un cabayero handsome. Aki rato nos ta tuma shot di e mea, nos e mea tambe ta Bo gusta e mea, no? Bo gusta e mea. Si bo kier regala Ivo algo, mi ta duna bo hint. Meya y dashi. Dus eseinan Sí, ta bo por. bèrdat, ta bèrdat, ta bèrdat. Sí, E ta sí, un sí. fanátiko di esei. Sí, sí. Shona, awe nochi manera bo menshoná, Ivo, nos ta bai wak bistinan espektakular awe pasobra ya kaba e fiestanan di Christmas dinner, e gala y hopi mas. Djis keda pendiente, djis asesorionan tambe ta bai ta e wow factor awe nochi ke men aki rato kaba nos ta bai tin Ronchi huntu ku nos pa e show di moda. Definitivamente y Bo sa no, e ta asina great ku hendenan ta warda riba e show aki, vooral te penultimo show kinan, pasobra mi ke sa djaluna ainda nos ta kinan, hende ta warda riba e show aki, pakiko? Pasobra nan sa ku tin Christmas dinner, nan ta ke wak ki Ronchi ta bin kuné pa nan sali bin kumpra e bachi, e karson òf e shimis, e e bistí ku bo ta warda riba dje. Ke men e ta un show masha antisipá mes awenochi pa nos televidentenan di Aruba. Pero Kòrsou Boneiru ku tambe ta kliente di Trash by Ronchi ki men pa nos ta mas ku un plaser pa ta awe nochi kinan. Permití mi yama Ronchi de Cuba huntu ku nos awe den programa. Kon bai Ronchi? Bon, bon, hopi Tur kos ta bon. bon? Sí. Ki nos tin wak awe nochi? Bon, awe nos tin e modelonan kla ku tendensianan di moda pa e temporada di fiesta. Atrobe danki na Harold di Lancy Air nos ta logra saka e karganan awe pa nos por presentá merkansia ku a kaba di yega awe i bos ta bai mira el e prome biaha dor di Magia di Pa Pascua. hende homber tambe? Sí, nos tin un par di options pa hende homber tambe, Sí, ku sí. yega awe? Sí, Sí? i nos tin mañan ta bai yega mas. Dus tur e e kabayeronan ku a bin buska e print shirtsnan ku a kaba. Okay. Mañan atardi, hopefully, of djabièrnè mainta nos tin nan den store kaba. Kiko ta mas e kabayeronan a bai p'e aña aki? Print, koló i print. Sí, no? Koló i estampado ta loke mas a dominá pa lokual ta trata menswear. E kamisanan slim fit den bo sa ku tur e printsnan, tur e kolónan, eseinan ta e promé kos ku a kaba ku nos ta hando kolekshon nobo bèk. Ok, super. I pa e hende muhé, damanan? Bo sa hende muhé, e recurrent theme ta algu ku mi por keda usa. Ok. Dus m'a tende hopi a mi ke a bisti nan pa Pasco, pa Aña Nobo, pa Christmas dinner, pero mi mester por sigui usa eseinan. Dus obviously Pero un no un algo statement piece asina ki. mane Xiomara tin, nos ta tresele pa show value y nan ta obtenible na Ya, trash store, ya. pero e gran mayoria Ta pa kier bisti bek. pa sigui bisti Ya. y nos tin, y p'esei nos nos ta scucha di nos clientenan, p'esei nos ta order tambe Mayoria di e collection na wearable pieces cu bo ta bay luci bon e temporada di fiesta pero bo por keda usa nan Ya, despues. importante paso locual Xiomara tin bisti e ta pa un ocasion, Claro, correcto? e ta pa bo yega pa bo causa un impacto impresionante mane Nechi. mane Xiomara ta causa awe. Sí, sí. Y bo mester e e e e impacto ta conta den un look asina aki, Nice. no e wearability. Sí, sí, sí. No, no, super nice. Xiomara tin cu bay suave si awe nochi. Sí. Pa tur cu keda nechi, toch? Sí, sí, nos a train. Ah, boso a train? Nos a train, E por claro, nos a move, train. mane, un tiki Ta lihe. existi. Pa mester bay mas. Suave. Ta, mas rustig. Paso e move un tiki, mane, Tin tempo. ko por pasa. No, cos no ta, e ta un bisti di trash bay Ronchi, cos no ta No. bay pasa. Hopi bonita, Ronchi, hopi Danki, bonita. nos ta aprecia Masha hopi. bonita. By the way, danki pa bisti Xiomara full e season, Semper. no? Ta un placer. Unda cu nos bay, por ta bon sa of Xiomara no ta bisa bo, pero unda cu nos bay, e impacto di bo, bo pañanan ta gewoon tremendo. Bo nos tin un bon modelo. Sí, no, definitivamente. Paña riba hanger. Ta nada, ta riba curpa ta caminda e paña ta papia. Definite, definite. Fantastico. E ora nos ta cla, Ronchi, pa un otro show. Nos tin giveaway di Trash awe atrobe? Si, nos ta bay tin giveaways. Mi ta bay load riba Facebook djis anto ora nos bay pa e fashion show mi ta anuncia kico nos ta bay tin. Great. Despensa e mi look awe, pero mi tabata habri caha henter dia, dus cu mi tin, Bo look, no bo mi look, so tira ama, den un ama buki gusta bo habri look. caha, pero cu mi Ma tin. gusta bo look, ma gusta bo look, di No, berdad. Ma gust'é, ma no, gust'é. e ta pasa- Robbie, no, Robbie. Robbie, por favor, No. nami un shot Robbie, mi completo. sa ora bo ta biba. Un shot completo di e look di Sa kiko tu bo ta hasi, Ronchi, Robbie, no hasi. amo, Ronchi. Robbie, sabi. Ronchi, wak, Sabi. bo sa kiko ko? Kiko ku bo bisti ta keda bo bon. Serio, serio. Bo ta haya. Di berdad. Personalidad. Di berdad, serio. Ah, e no ta bo paña, e ta abo. Serio. Pero cu tur hende ta asina tambe, no? Boso Pero, tambe, nos tur. sí, sí, pero toch, bo sa tin hende cu tin cu bisti un paña pa Mi nan. ruman cu Jairo ta bisa cu tin biaha mi ta parce Curpi Lollipop na television. Serio? Ay, e criticonan mas grandi di mi bida ta biba cu mi den cas, dus. Ta bo ruman esey? Sí. Ta yama bo Curpi Lollipop? Ta, e por, den, depende ki mi bisti, e ta hopi critico den loke mi bisti. Ami per se no Pero ta cual worry. lollipop no? Pasobra bo tin mi lollipopnan di Orlando. Bo- Bo sa e lollipopnan di Orlando? Bo sa? Es un di Mickey Mouse, es un Es, no, no, es un di color, yeah. No, e petit. E petit lollipop. E gourmet lollipop. Ok. Organic. Right. Televidente, ban break comercial. Awe nos ta aki na Trash den un ambiente masha dushi. Nos ta yegando na final. Un siman mas di magia di Pasco. Ma wak poco modelo, locual cu bosan ta bay mira ki rato ta gewoon espectacular, televidente. Danki pa tey den sintonia. Trash by Ronchi awe ta bay luci un biaha mas cu un coleccion cu a caba di yega awe. Keda cu nos, nos ta back un djis cu mas. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. A yega, mi a bisto e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bati un bon trabou. Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi pia kabes. Bon bini awe na Trend Factory. Awe nos ta kinan pa mustra bo un tiki den e kolekshon ku nan a kaba di risibí, e kolekshon último modelo pa kosnan di kas. Si abo ta buskando adòrnonan pa bo kas, pa riba bo sèt di sofa, na bo mesa, tur lokual ku abo mester pa dekorá bo kas, kinan na Trend Factory nan a kaba di risibí un amplio surtido. Dròp e na kinan na Schotlandstraat i wak pa bo mes. Si abo keda encanta cu un di e tremendo decoracionnan cu Trend Factory tin pa ofrece bo, drop en aki na Schotlandstraat 49 A. Bin busca bo flor, bo articulonan pa bo dorna riba bo mesa, bo bela, tur locual cu nan tin pa ofrece p'e temporada aki di fin di aña. Nan ta warda bo. Kier a haci invitacion sigur den pueblo di Aruba henter pa pasa aki nana na Christmas Palace, situa net dilanti di veld di RCA. Pa asina ki nana bo busca bo mata di Pascu pa bo celebra e ambiente di Pascu cu tini. Bo ta haya un tremendo servicio sigur di nos bendedornan. Tambe nos tin delivery service cu solamente djes perin bo por haya e kerstboom te na bo cas. Dus ta aki bo mester ta na Christmas Palace. Nos ta abri di nuebe or di mainta te cu nuebe or di anochi. Dus bo tin tur bo tempo pa bin pasa busca bo mata di Pasco. Amor. Paz. Felicidad. Nos ta ei atrobe, Seitar y Telaruba. Esaki ta nos evento pa sera 2019, Light Up Aruba Fireworks. Marca e fecha, djabièrna 27 di december, cuminsando for di seis or y mei cu Pagatino, Las Originales, Rincon Boys, Grupo di Betico y pa dies or y mei, Nos ta Light Up Aruba. Bo ta invita. Topa cu nos dia 27 di december dilanti Harbor Arena. Trash by Ronchi, Magia di Pascu manera nos a anuncia caba nos prome tanda di fashion show ta cuminsa. Corda nos horarionan Ronchi ta hopi importante. Corda e forma di pagonan, corda cu hasta nos por bin tese cabo, deliver. Si, sigur cu si. Wak, Trash a bri di djaluna pa djasabra di dies or y meinta pa shete or di anochi non-stop. Pero bo por shop 24/7 riba trashbyronchi dot com, riba e app di Pay dot Away. Nos ta acepta Pay dot Away na Trash Store y tambe nos por deliver tambe y nos point of sale machine di Aruba Bank ta yega caminda cu bo ta pa abo mes swipe si bo. Bani la madrumi bo no tin tempo nos ta trece pa bo. Si bo tin cellular reception nos swipe machine ta yega. Ronchi nos ta cla ora pa e prome tanda? Shownan atencion boso awoki nos ta start sali cu e prome tanda di fashion show. Mesiana beyo den un marigold evening gown wak e bisti beyo aki na Trash by Ronchi pa solamente 70 florin den small, medium y large. Caba di yega awe Shomara hot out of the box un beyo bisti pa abo luci durante e temporada festivo di Trash by Ronchi. Danki Mesiana. Kaylen ta bin beyo den un black and gold wrap, un full wrap dress. Ora nos bisa full wrap dress, e ta pasobra e ta simula cu e ta un wrap dress, pero e no ta. Beyo cu e transparency si den e sleevesnan, un bunita bisti atrobe cu bo ta haya aki na Trash by Ronchi den small, medium, large y extra large. Danki Kaylen. E vest sigur ta un punto dominante pa e temporada di fiesta pa locual ta trata menswear y Michael ta presenta e fashion separate look aki. Ora nos ta papia di fashion separate ke men e look bo por cumpra e vest su so, e camisa su so, e ta e no ta un set dus bo por cumpra e separa. Y Michael ta presenta esaki e vestnan nos tin di extra small te cinco extra large. Y si nos mira e carson, e heather grey ultra slim fit pants, mustrando atrobe cu bo tin fashion options pa e cabayero luci durante temporada di fiesta. Danki Michael. E logia ta bin gorgeous in gold. E bisti aki ta dramatico, teatral, si bo mira e exaggerated puff sleeves nan sigur ta Un fashion highlight pa locual ta trata e look cu e lookje ta presenta pa Trash Store den un oro mas bright y sigur atrobe pa e dama cu kier causa impacto, cu kier luci na su eventonan festivo di temporada. Danki Elogia. Elaine ta bin beyo den watercolor florals. Esaki ta un bistí sleeveless, dus e no tin manga y nos a combin'é cu e throw over cu Trash a caba di haya tambe den blanco, preto, navy. Nos tin jackets den burgundy pa abo por ta mas freshest y bo por mix and match bo looksnan. Elaine ta luci e look aki fabulously pa Trash by Ronchi. Danki Elaine. Ramiro ta bin super nice den e heather grey vest, e heather grey pants. I e camisa pale pink atrobe treciendo e accent di color ey den e mix. Y si nos mira e bow tie, e dashi pushi manera nos ta yama crioyamente na Papiamento, ta un super nice accent piece pa locual ta trata e menswear look cu Ramiro ta presenta pa Trash by Ronchi. Corda, e vestnan aki nos tin nan di extra small te cinco extra large y nos carsonnan ta bin di size 28 te size 46. Danki Ramiro. Cristina ta bin den un bello abstract striped print look di Trash by Ronchi, mustrando cu nos collection plus size ta sinonimo na tendencianan di moda global, manera e bello outfit aki cu Cristina ta presenta awe. Nos a cabe haya e clutchnan. E evening purses nan cu sigur ta un definite fashion highlight. E ta un punto climactico den bo vestuario pa asina bo trece e look interesante, e look di brio ey den bo festive look. Danki Cristina. Keyshawn ta bin cu e burgundy vest, merlot, burgundy, wine, grape. E color aki ta un dje hottest colors nan pa locual ta trata menswear di e season. Y nos tin e den vestnan di extra small te cinco extra large. Nos a combine cu e campy bicycle print shirt. Claro, abo por combine tambe si bo kier cu un solid shirt y e slim fit black pants. Atrobe mustrando fashion separates caminda abo por kies e pidanan aki y mix and match bo look den e men's department di Trash by Ronchi. Danki Keyshawn. Therese ta bin beyo den e Regal Royal Red dress fabuloso. Regal Royal Red, purbe na cas e ta un tongue twister. Beyo bisti y sigur atrobe e corte asimetrico den e neckline. Un stunning dress nos tine den e Kòrá i tambe den e hunter green i mi ta pone aksènt riba e clutch, e beyo tas, e e lacquer, e pensa nail polish treatment evening clutch aki sigur beyisimo i e ta keda atrobe monotone, red on red semper ta un audacious look. Danki Therese. Kathleen ta bin den un Chanel inspired look. E beyo detail, e brio sutil den e silver threading di e bistí aki ta fabuloso. I si bo mira e tin e button detail i nos a kis pa kombin'é ku e shiny silver clutch. Pasobra bo kier tòg tin e holiday feel ei den bo mix. I awor mi a papia ku Ivo di un bistí ku bo por keda usa, esaki definitely ta un di e fashion looks ei ku Kathleen ta presentá pa Trash. Danki Kathleen. Nicole ta feliz awe by the way Xiomara pasobra e ta bin den su favorite color purple. Beyo beyo e metallic foil floral print dress aki ta gewoon sublime. Y nos a kies pa trece un mix and match y feel mas audaz cu e clutch berde. Nos tin un berde y un biña cu nos tin na Trash by Ronchi. Nicole ta purba snatch e berde pero Ma bisa nos clientenan tin un priority mañan. Un bello look e kier tur dos mi sa. Danki Nicole. Mauro super nice den navy. Bo mes sa navy sigur ta un very classic and elegant color pa locual ta trata menswear y e vest e bo por bisa rust shirt. E slim fit rust shirt aki tambe ta Un color nobo pa e season, combina cu e navy pants y e dashi striped atrobe pa bira e accent di locual ta trata e fashion look. Claro, nos tin un surtido di dashi sigur cu ta haci bunita regalo tambe bou kerstboom. Danki Mauro. Electric coral, please no yama e color aki pink, please. Esaki ta electric coral. Y Rosalyn ta present'é fabuloso cu e naked shoulders nan, un beyo bisti cu por bay pa di day to evening y atrobe un look cu bo por tin mas wear, e tin mas wearability, bo por bistié mas biaha, accesoris'é diferente y atrobe di casual pa cocktail. Danki Rosalyn. Sharin ta bin beyo den pleather caviar dress. Un beyo bistí ku ta kontemporáneo, ta moderno, nos tin un so di dje, ta esun ku Sharin ta lusi awe pa trash bai rònchi. Beyo bistí super modern atrobe den e korte i e uso di diferente telanan manera e pleather ku nos ta mira na e sintura kombiná ku e exaggerated hoop earringsnan, bo tin un look super contemporary. Danki Sharin. Von ta bin super nice den red, black and white, um nice combination si nos mira e red vest cu nos tin di extra small te cinco extra large, e black shirt y e black ultra slim fit pants ta super nice pa bo Christmas dinners, pa bo eventonan anochi durante temporada y si nos mira e Scottish plaid tie, e dashi su print ta Scottish plaid den preto y blanco. Ku Von ta presenta super nice awe pa Trash by Ronchi. Danki Von. Janine ta bin beyo den un peplum caviar dress. Ora nos ta papia di peplum den cualkier bisti of top, si bo mira bou di e bustline of na e waistline bo ta wak e pida ey cu ta bay afo, esey den moda yama un peplum. Beyo bisti, e no ta un saya e top, e ta un dress. caviar peplum dress, tambe no e ta e ta un just one dress, ta parse un two piece y e ta un so nos tin di dje na Trash Store cu ta esun cu Janine ta luci awor aki cu e beyo matte gold evening clutch atrobe ta siendo e metallic influence den e mix. Danki Janine. Pamela ta bin gorgeous den cerulean blue. This blue is amazing y nos tine den small, medium y large. Si e ta parce, e no ta echt e Aruba blue si, pero e ta mas e cerulean, pero ban bisa e ta famia di e Aruba blue. E ta un bello dress, un full wrap dress. Si bo mira e bistiki cu ta asina electrificante, e ta asina bello y Pamela ta luciele precioso pa Trash Store. E ta un bistí ku bo ta haya pa 55 florin aki na Trash by Ronchi, un beyo cerulean blue dress. Danki Pamela. Valerie ta bin beyo den shiny sheen caviar, un beyo full wrap dress ku tin pockets. E ta un bistí ultra chic pa bo eventonan festivo di temporada. Sigur atrobe un look ku ta sumamente elegante, classy y combina cu e totally bejeweled crystal clutch bag, e tas ta gewoon e perfect piece pa bo trece e bling ey di e festive season. Danki Valerie. Kiara ta finalisa nos prome fashion show di awe cu e pewter gunmetal silver dress, e plunging neckline, e beyo pleatsnan, e Grecian pleatsnan, e knot tie na e waistline y e fluidity di e tela. E pewter liquid dress aki ta gewoon echt amazing. Nos tinele den pewter y nos tinele tambe den black gold. Dus beyo bisti obtenible aki na Trash y si bo wak e clutch, E tas tambe ta fabulous, ma kies pa combine cu pewter on pewter pasobra mi ta haya cu e ta keda super chic. Danki Kiara. Fantastico y asina tambe Ronchi nos ta haya e prome tanda gewoon mi ta yamele un shocking fashion show tanda pasobra na e momentonan aki mi ta sigur cu ta hopi ta esnan cu a cuminsa ta kies caba un conseho mi tin yega hopi lihe manera bo por huy fi trabou bin aki Pasobra si no, shona, tur loke bo ta wak, manera Samuel bisa, nos no ta ripití e kolekshon, nos no ta trese un kantidat grandi di djele, ke men e sizenan ku bo skucha e den so tine, i si bo no yega mañan, bo ta pèrdele. Sí, bo sa, nos tin e suerte ku atraves di Magia di Pasco, retnan sosial, nos tin hopi bon following i contact. Caminda cu nos show algo e ta caba y tin biaha hende ta rabia paso nan ta wak algo bijvoorbeeld awe nan ke bin busca e otro siman e no tey mas. Dus mi ta pidi comprension pa pa cu mi y cu mi team. Pañanan ta bay hopi lihe pasobra nos no ta trece bistinan na dozijn esai no ta nos style. Dus mi ta invita Aruba bin mañan mainta dies or. Cu mil amor nos ta atende boso pa boso luxa. We can kisi cu mi tin basta Christmas dinners. I e cosa pa scucha algun di e prijsnan, keme nos ta prijsnan cu di berdad mi sa cu boso nan a keda boca habri ora boso scucha esaki. No ta pasobra nos no ta trece hopi keme nos tin cu gewoon abuse di e prijs. E prijs ta keda accesible pa tur hende. Sigur cu si wak. Hopi hende ta pensa cu, of mi ta scucha hopi biaha di hendenan cu bin prome biaha aki, Ronchi esaki ta na dollar of na florin? Mi bisa nan, no, e prijs ta na florin. Pero e bisti ki ta sinkuenta florin? Sí, e bisti ta sinkuenta. Hende no ta kere pasobra nan ta pensa ku e ta Ronchi de Cuba, e ta, pero kumpra na Trash. Trash ta un retail store. Dus nos ta un tienda, un multi-trend retail store. Si bo ke un bisti di Ronchi de Cuba, esei ta, esei ta otro, otro storia. Pero na Trash bo ta haya bistinan pa tur budget. Danki Ronchi mas aki rato keda pendiente pasobra nos tin mas ainda pa bo pero na e momento aki nos ta pasa parti pafó ku Ivo ku nos tin ambiente awe nochi akinan tambe na Trash Store. Danki Xiomara, nos ta parti pafó di Trash by Ronchi y e parti interesante tambe den Magia di Pasco ta cu nos ta na bo musica pasobra cu musica ta ambiente e ta trece un alegria den bo hogar unda cu bo por ta mira nos ora cu nos tin musica bo ta bo ta sinti bo bon. Paso músika ta pone smile riba bo kara. I awe nos tin Grupo Stimami den Magia di Pasco aki parti pafó na Trash by Ronchi. Mi tin Hubert Geerman huntu ku mi ku ta bai papia den nòmber di e grupo. Hubert, bo nochi kon bai? Felis nochi Ivo, felis nochi tambe na bo televidentenan i bo mesa nos ta ei otro december mas pa duna e ambiente musical. Kontami un tiki di Grupo Stimami. Well, Grupo Stimami tin mas o menos 12 aña y mei caba cu ta ariba mercado, un par di luna nos a stop, par di tempo nos a stop y awor aki nos a lanta bek despues di un tres, cuatro aña nos a lanta bek en biento en popa pa sigui cu e musica cultural crioyo. Boso ta ser considera grupo tipico? Sí, corecto. Grupo tipico, pero toch cu nos ta handle tur cos pa bo te haci un reggaeton nos por toca pa bo despues. Oh, tende. Boso a yega participa den festivalnan? Corecto, nos ta participa festivalnan 18 maart, festivalnan di Dande, festivalnan di Centro di Bario Brasil, ke men nos ta activo hopi ya caba hopi aña caba. Tur hende sa ken ta stima mi. Tin un number di telefon cu esunnan cu ta wak nos cu kier busca bosnan pa Christmas dinner, pa celebracion di fin di aña. Da, boso ta core Dande? Sigur no, tin un grupito ta kore dande, laga nos yama Mofé un rato, djis un rato, e number di telefon Mofé, un biaha pa. E number di telefon ta 568 6129. Alright, esei ta lider dje grupo? Sí, esaki ta e manager, e lider dje grupo, director musical, pero mi ta gusta papia. E ora ki nos tin scucha awoki? Awel, awoki nos ta bai loke ta trata nos primer tema musical, cual ta aparece riba nos CD. Bo ta bay scuch'e. Alright, awel e ora y bay na bo lugar. Aki rato nos ta ser reconoci cu integrantenan di Grupo Stimami. Pa asina aki bo ser reconoci cu nan un tiki mas di cerca. Nan ta cu nos prome biaha den Magia di Pasco y awenochi na Trash by Ronchi ta un placer pa introduci nan pa Aruba, Boneiru, Corsou y Hulanda cu ta mira Magia di Pasco. Televidentenan tur, cu bosonan, Grupo Stimami! baila awor. Danza Arubano, stima mi dushi canto. Bonita ritmo, Pascua noche ta resona. Danza Arubano, tur hende ta disfruta. Tur hende ta baila awor. Danza Arubano, stima mi dushi canto. Bonita ritmo, Pascua noche ta resona. Danza Arubano, tur hende ta disfruta. Si mami. Yes! Di mami awe nochi esei ta un produccion original di nan. E juffrouw cu ta cant'e pasa un rato cerca mi pa nos combersa un tiki sera conoci cu bo tambe. Bo nochi con bai? Con bai? Bo nochi, mi nomber ta Joanne. Joanne, conta mi con yama e tema cu bo a presenta? E tema yama Un Danza Arubano. Ken a aregl'é, komponé? E komposishon ta di Vivio Cruz i e ta areglá tambe pa nos mesun grupo. Ok, m'a komprendé ku e ta riba boso CD dan. Sí, e ta riba nos CD ku nos a kaba i sali fresh fresh. Dus un par di tema bunita pa e temporada aki. Hopi bon. Kuantu tema abo ta kanta riba e CD? Mi ta kanta dos. Dos. Kua mas? Mi ta kanta e kantika promoshonal ku ta sendo un bela pa desèmber. Ok, fantástiko. Danki pa ta ei ku nos. Danki. Super! Esei ta wes grupo Stimami awenochi ku ta huntu ku nos den Magia di Pasku Televidente. E ta keda na abo pa asina ki bo sigui ku nos, disfrutá di Grupo Stimami, nos tin mas kansion di nan. E di dos parti di Modi Show di Trash by Ronchi, di dos parti ta gewoon espektakular, poko bachi kampion, poko shimis, masha bunita mes pa bo Christmas dinner, pa Pasko, pa pa bo mes, pa fin di aña, lokual ku bo ke lusi na Trash bo ta haye ku ora bin mañana mainta trempan. Nos a bai Trend Factory. Ora ku nos bolbe mi tin hopi mas pa presentá awe nochi den bo show numero un di fin di aña, Magia di Pasco. Keda ku nos! P'e amantenan di drecha baño nos no a lubidá riba boso. Kina na Trend Factory nos a kaba di risibí un amplio surtido di kosnan di baño. E barí chikitonan ku nan asesorionan ku ta pas pa bo baño den kolornan preto, blanko, kòrá, tur lokual ku abo mester. E koló ku bo ta imaginá kina na Trend Factory nos a kaba di risibí un amplio surtido. Kiko bo ta wara pa pasa akinan na Trend Factory i buska e asesorio ku abo mester pa bo baño? Sea ta un ember, un barí, asesorionan super bunita i úniko ku nan tin pa ofresé bo pa bo drecha bo baño up and top. Nos ta warda bo kinan na Trend Factory. E magia di Pascu ta continua televidente awenochi di berdad contento di sa cu awor mi haya un app for di Boneiro. Nos tin un sintonia hopi grandi na Boneiro. Mi sa cu Corsou nos ta practicamente all over Corsou y esey mi ta sinti ora cu nos bishita Corsou tambe. Hopi hende ta warda riba magia di Pascu. Pero e aña aki hopi Boneiro, masha hopi hende na Boneiro cu ta pendiente pa e programa, cu ta manda nan saludos y nos ta Contento no ta tur ora mi por pasa tur e saludosnan for di Aruba, Bonaire tambe, pero sa cu mi ta lesa tur y sa cu nos ta contento di por tin un sintonia asina grandi all over, no solamente na Aruba pero tambe na nos islanan Bonaire, Corsou, islanan cu ta papia papiamento, Hulanda tambe, Merca tambe nos tin un bon sintonia. Masha masha danki p'esey. Nos ta bay awor aki Giselle Department Store pa nos wak kico tur Giselle tin. Pa e temporada ya nos ta bek ku hopi mas awenochi tresiendo pa bo magia di Pasco den bo kas. Bon bini na Giselle Department Store. Awor aki bos ta bay mira un parti di nos kolekshon nobonan ku nos a kaba di risibi atrobe den tur tur departamento, kuminsando na Men's, Nos tin lingerie, nos tin damas in ke men pa e hendenan mas grandi, nos tin muchanan tiki mas yong, nos tin diferente tipo sapato, tas kombiná. Sin lubida nos chikitinnan di kas. Nos tin pa pañanan pa mucha hòmber, mucha muhé, sapato, tur tur kos. Lubida nos kas. Bo mester dekorashon pa bo kas, nos tin vários artíkulonan pa kas tambe. Sin lubida bo mester cualkier regalo chikito, nos tin diferente tipo di regalonan chikito, accesorio, make-up. Sin lubida e mas principal nos cadeaubon. Bo ke regala un persona si bo no sa kiko pa regal'é, nos tin nos bunita cadeaubon tambe, tambe ta hopi aprecia pa nos. Y ora bo yega na Giselle den Portland Store, sin corda nos tin un parkelot masha amplio me pa bo para. Cualkier cos nos ta bay ta habri tur e djasabranan aki, tur e djadomingonan aki y keda pending pa nos shopping night tambe cu nos. Y nos ta continua cu hopi mas televidente awe nochi treciendo pa bo nos magia di Pasco aki for di Trash by Ronchi Gerardo nos tin un otro seccion di Trash pa presenta. Grupo Stimami nos a haya masha hopi bon reaccion di Grupo Stimami parti pafo semper un danza un wals aki rato nan tin un danza un rato pasai nan tin un wals e ta cay bon. Ta kai super bon y nan ta kore dande tambe pa tur esunnan ku kier kore dande. Santa Claus a yega aki den di sorpresa kinan ruman. Santa Claus a yega ku su bel ta bati aki den magia di Pasco ke men. Aki rato bo tin mira Santa Claus tambe. Pero nos ta bai Big Bazaar ora nos bin bek nos tin mas pa bo pa presenta awe nochi. Temporada dushi ta den porta atrobe e temporada di fin di aña. Abo komo hende muhé ta loko buskando paña nan por bisti pa Christmas dinner, sea den dia òf anochi, algo mas kasual, algo mas elegante. Tur esei nos a kaba di risibí akinan na Big Bazaar. I sin lubidá riba e bunita asesorionan. Kumpañami pa nos wak kiko tur Big Bazaar tin pa ofresé bo p'e temporada aki di fin di aña. Persona ku ta gusta algu un tiki mas bling, un tiki mas shiny, aki nan na Big Bazaar nan tin un amplio surtido di di setnan super leuk, sea ta bo bai un Christmas dinner den dia of algu anochi, largo, kòrtiku, tur lokual ku abo mester di temporada aki di fin di aña, aki nan na Big Bazaar nan tin sizenan di chikito te grandi. Sigur bo ta puntra bo mes si kinan na Big Bazaar nan tin jumpers of shimisnan largo, super elegante of algo clasico. Tambe nos tin akinan na Big Bazaar. Drop in y wak kico tur nos tin pa ofrece bo e temporada aki di fin di aña. Bo ta bay keda surprise. I pa abo ku ta plus size, Big Bazaar no a lubidá riba bo. Wak e bunita shimis aki full moderno pa esnan ku ta plus size, di size un X te ku tres X. Akinan optenibel na Big Bazaar. Bazaar tin un amplio surtido di sizenan normal, sizenan plus size, of si bo kier algo simpel of cu payet, locual cu abo ta buscando kinan na Big Bazaar nan tin pa ofrece. P'e kabayeronan ku ke mix and match ku nan pareha, kila nos tin tremendo setnan. Ta bin kamisa ku nan dashi ku ta pas por sierto pa un solo preis. E tremendo deal aki ta na Big Bazaar so e ta obtene. Big Bazaar kier recorda bo tambe riba nan cargacion nobo di perfume. Kier men si abo ta buscando perfume, accesorio, oloshi, tur locual cu abo mester pa mix and match cu bo pañanan, kina na Big Bazaar nan tin obtenido. Nan ta warda riba bo bishita. Nos ta den e parti di hende homber aki na Trash by Ronchi, dus ora ku bo bin shop aki na Trash pa bo kasá òf abo mes komo hende homber, ta den e sekshon aki nan bo mester ta, nos bo tin karson, bo tin bachi, bo tin e kamisanan di prints ku Ronchi bisa un rato pasá, un kolekshon super grandi, dashi super bunita, ta aki maña mainta bo mester ta pa bo kumpra bo outfit pa e temporada aki di fin di aña. Televidente, nos ta pendiente pa asina ki nos bai Jack's Café pa nos mustra bo kiko tur Jack's Café tin pa ofresé bo pa e temporada aki. Kiba nos ta na bo for di paña, músika, kafé, kuminda, tur lokual ku e fin di aña aki bo tin ku hasi, bo ta mira den magia di Pasko. Ban Jack's Café, nos ta bèk ku e di dos parti di Mode Show di Trash. Well, bon dia, ricibi un cordial saludos awensa ta kinan for di Jack's Café den Super Food Plaza abou. Asina cu bo drenta na bo man rechts, bo ta haña café cu ta brinda bo un dushi cuminda pa den dia, cuminsando di ocho ora meinta te cu nuebe ora di anochi. Manera bo por wak na bo cas den bo postbus, bo ta ricibi e buki aki di Super Food Plaza cu ta informa bo di tur locual cu nan tin pa ofrece tanto p'e luna aki y e lunanan venidero. Jack's Café tin su página ku sigur ku tin su specialnan p'e luna aki ku ta bai awe nos bai mustra bo kuater di nan dushi platonan ku bo por haña for di meinta te ku anochi den Jack's Café. Ami ta muriendo di holó dushi i abo ta muriendo di smak. Wèl, e kuminda aki ta e breakfast December special ku Jack's Café tin pa ofresé bo. E ta bin manera ku bo ta wak riba e kámara. Asina dushi e ta mustra i asina dushi e ta smak. Bo no ta ni imaginá e holó dushi ku ta matando ami. Si bo ta buskando algu un tiki mas dushi, un tiki mas soft pa den mèrdia bo tin un hamber den purá, bo ta kore pasa na Jack's Café i bo ta pidi e Croque Monsieur ku ta un special ku nan tin p'e luna aki tambe, 7.95 so i bo ta disfrutá di e plato aki manera ku e ta un pan super sabroso ku keshi gesmelt riba dje i su salada na banda. Kinan bo ta wak un turkey banket ku bo por haña den blanko òf pan bruin, e ta lokual ku abo ta deseá. E ta bin turkey, keshi, berdura, webo i su salada na banda ku sigur no por falta pa un kuminda healthy. Si abo ta den un rush, pasa kinan na Jack's Cafe, nan tin nan cappuccino weta Christmas pastry, bo ta pasa bo ta dal bo koffie dushi dushi huntu ku bo snack na banda. Bo ta bai contento contento bo destinacion. P'e temporada di december nos ta bai ta habri den siman di ocho pa nuebe, e prome dos djadomingonan di luna nos ta bai ta habri di nuebe pa seis y e siguiente djadomingonan nos ta bai ta di nuebe pa nuebe. Dus bin akinan pasa disfruta di un di e dushi platonan aki cu abo por kies for di nos menu y cu ta special, no lubida. Tambe Superfood tin nan bonus card. Si abo no tin e bonus card aki ainda, pasa na Superfood aplica e ta. Únikamente un smile pa bo haña e bonus card aki. I p'e temporada di december nan ta bai tin un mega special, un mega promoshon pa abo ku tin bo bonus card. Kòrda esaki ta gratis. Ku bo bonus card ku kompra di sinkuenta florin òf mas, bo ta partisipá pa e fabuloso premionan ku nan ta bai tin. Nan ta bai tin laptop, nan ta bai tin premio cash, nan ta bai tin gadgets, nan ta bai tin tur lokual ku abo por imaginá pa premio. I sigur, kuater bon di 10,000 florin pa bo hasi shopping Akinan den Superfood. Kiko mas bo kier? Djis pasa akinan aplica of bin haci bo compras di 50 florin of mas pa bo por participa. Y e momento tan spera a yega Ronchi cu un bes mas nos ta cla pa bay mustra bosonan tur e fashion statement nan pasobra abo ke impresiona, bo ke causa un impacto of simplemente temporada aki bo ta di celebracion, bo kier gewoon celebra pasobra bo a survive un otro aña mas, awel esaki ta e momento pa celebra tambe y habri aña by the way pasobra esaki tambe manera bo menciona rot pasa ami lo habri aña cu algo asina ke gewoon core fuku. Claro, sigur cu si. Y nice color oro sigur ta un nice color. Y bo mes a ya e modelonan ta cla, nos tin diferente fashion looks. Mi ke pone enfasis riba cu nos collection ta di day to evening, dus Trash no ta un specialty store, nos no tin solamente evening wear of formal wear, pero nos tin di casual te formal y esey nos ke mustra den e di dos fashion segment cu ta cuminsa awe. Awor aki nos ta cla, abo tambe ta cla? Den momentonan aki nos prome modelo ta e caba. Messiana ta bin beo den un navy lace dress fabuloso cu floral embroidery, un bisti beyisimo cu a caba di yega awe den small, medium y large na Trash by Ronchi pa solamente 70 florin. Fabuloso dress, sigur multifunctional. Danki Messiana. Michael ta bin super nice den e Christmas blazer, e sport coat aki den ivory Cu metallic gold sigur ta un nice look pa New Year's party y nos a combine cu e slim fit black pants cu atrobe ta trece e modern touch ey den e look. Michael, danki. Kathleen ta bin beyo den hunter green prairie dress. E silueta di e bisti aki nos den moda ta yama el un prairie dress. E ta beyo, e ta vlotjes, e tin su sleevesnan pa e dama cu kier ta un poco mas conservativo, mustrando cu trash tin moda pa tur gusto, tur size y tur budget, manera Kathleen fabulosamente ta presenta pa Trash by Ronchi. Danki Kathleen. Kiara ta bin un poco mas audaz den e chain print royal blue dress aki cu a Caba di yega awe un beyo bisti obtenible den small, medium, large. Si nos mira e tin diferente factornan asimetrico y e beyo key and chain print ta atrobe un highlight pa e season. Danki Kiara. Elogia ta bin elegante den V-stripe. E print aki nos tin e V-stripe print. Beyo, un multicolor, un propuesta multicolor y e ta un bisti sin manga. Pero como elogia ta un dama cu ta gusta su pida manga, nos a tira e cardigan, e ivory cardigan, pa mustra tambe na abo na cas cu bo por hunga cu diferente fashion pieces nan di trash pa crea bo look. Danki Elogia. Kaylen ta bin beo den un watercolor floral mauve and black dress beyisimo sigur off the shoulder y si nos mira e tela ta respira bon e ta un chiffon. I e bisti aki nos tin den small, medium i large na Trash by Ronchi. Un beyo day or evening look. Danki Kaylen. Kathleen ta bin beyo den emerald florals. Un beyo print, un bo por bisa bodycon dress. E lengte, mi kier pa nos pone un tiki atencion riba dje, ta right below the knee. Ta pa e dama cu kier e largura ey. Mi ta mustrando diferente fashion looks pa abo na casa cu Trash by Ronchi tin moda pa tur gusto. Dus literally si bo ta conservative of contemporary nos tin e fashion look ey pa bo. Claro, sigur cu si. Pa un dama e ta mustra hopi mas chic. Danki Sharin. Von ta bin super nice den e white blazer, e white blazer cu e French blue shirt. Y e chino pants navy. Chino pants tambe ta un item cu sigur ta hopi bendi e temporada aki y si nos mira e look aki den e blanco, e french blue y e navy ta un nice look pa e cabayero luci den temporada. Danki Von. Elaine ta bin beyo den e floral print dress aki super cute, flirty, coquette. Un bisti beyo y nos a combine cu e tas beyo den cora cu metallic silver embossed sublime atrobe pa trece e look ey, e look festivo di temporada. Danki Elaine. Nicole feliz atrobe pasobra ta den purple, pretty in purple. Un a cumpla cu awe si tur su wishes nan a come true pa locual ta trata fashion. Beyo lilac dress. Ku e Edwardian watercolor floral print sigur un beyo bistí. Mi ke wak e detaye dje neckline tambe ta hopi apart i e ta luciele fabulosamente. Claro, feliz ku un sonrisa pasobra e ta den biña. Danki Nicole. Pamela ta bin beyo den e pale pink day dress aki, day or evening, depende con bo accesorise. Un beyo bisti cu tambe a caba di yega awe den small, medium and large. Sublime, fabuloso, un bisti atrobe hopi femenino cu sigur ta bay causa impacto. E ta un bisti cu bo por usa den dia of anochi y na Trash bo ta haye pa solamente 70 florin. Si, Ivo ta haciendo mi señal di Miss Universe, Pamela. A Pamela ta gorgeous, I love her. Danki, Pamela. Keyshawn ta bin super nice den e taxi cab yellow sport coat. Nos a kies pa combine cu black and white. So ami ta haya black, white and yellow un super nice combination. E abstract print shirt y e slim fit black chino pants. Super nice atrobe pa e festive season. Mustrando cu nos menswear department tin estilo pa tur cabayero. Danki Keyshawn. Cristina ta bin beyo den seafoam. E color aki nos ta yama seafoam. E ta un beyo bisti cu tambe por bay di day to evening, depende con bo accesorise. Y nos a kies pa combine cu e beyo clutch, e tas beyo blanco cu e tutti frutti colors, light, soft colors. Un beyo tas, nos tin un so di dje, el a caba yega awe y Cristina ta presenta e look aki pa Trash by Ronchi. Danki Cristina. Teres ta bin beyo den black and royal, e watercolor floral print sigur ta tuma center stage pa locual ta trata e stampadonan floral di temporada y Teres ta luci e bodycon dress aki fabulously pa Trash by Ronchi. Danki Teres. Mauro super nice den e oriental influenced merlot blazer, merlot and gold blazer atrobe un look super in pa e cabayero mas moderno combina cu e black slim fit shirt y e carson den e shiny black mustrando atrobe cu nos tin diferente fashion options pa hende homber luci durante temporada. Danki Mauro. Rosalyn ta bin beyo den hunter green, un beyo sleeveless hunter green dress cu e neckline na e parti di e neck si bo mira e detaye ey ta parti di e bisti e no ta un cadena e no ta broche e ta parti di e bisti pa atrobe dune e festive touch ey. Danki Rosalyn. Valerie ta bin den merlot beyo bisti sigur atrobe bodycon sweater dress Den Merlot, ku e peekaboo influence n'e waistline i mas abou den e bistí bo ta wak e transparency ku sigur ta un fashion trend pa e season. Danki Valerie. Ramiro ta bin super nice den e beyo purple and silver sport coat aki. Un look super nice ku e camisa preto i e carson preto haciendo e sport coat E blazer e punto focal den e outfit aki. Trash Beronchi su menswear department tin moda di casual te formal manera esun cu Ramiro ta presenta awe. Danki Ramiro. Janine ta bin beyo den holiday red, Christmas red, sublime e lace detail fit and flare dress aki sigur ta un look super nice pa e temporada. Atrobe nos tin esaki den un, dos i tres extra large na Trash by Ronchi. Un beyo bistí ku sigur lo kousa impakto na bo eventonan di temporada. Danki Janine. I nos próksimo modelo, Santa Claus. Santa Claus ta lusi un velour jacket i pants. Thomas Nast, e ilustrador aleman, ta esun ku a crea of pinta e prome Santa suit, e tempo ey e tabata color tan, mane un beige of un kaki, y despues e marca Coca Cola a usa un di e ilustracionnan pa nan commercials y asina e cora y blanco a bin na remarke. Danki Santa! Santa tambe ta bishita nos akinan. Danki Santa, mi a gusta e faha. Mi mester pa bo fia mi faha Santa. Bo fia mi e faha? Sigur, sigur. Claro. Santa mi nomber ta den bo buki? Si. Danki. Mi ta aprecia esei hopi. Sigur cu si. Haci bo mucho henter aña Santa. Henter aña Santa ta contento di wak bo. Bo presentacion ta bunita. Semper Santa lo tei pa bo na Aruba. Mi kier hopi regalo sino uno. No ta problema. Ivo si no, no, Ivo si dificilmente su nomber ta den e buki mi ta kere. Ivo tambe ta den, pero te abou. Ah, ok, ta ultimo. Regalo a cabe ora ei. Pero, Ronchi, ta importante tambe pa nos ilustra kinan cu Santa ta di bishita y manera cu nos a menciona, nos kier pa, entre otro, abo bini mañan tempran pa tur loke bo wak, haci bo mes regalo of un otro persona. Sigur cu si. Trash Collection ta repleto cosnan nobo yega awe, dus Mañan dies ora mainta boso bin shop na boso smak seka nos. Danki. Santa, kòrda ke bo a bisa Ivo? Su nòmber ta ful abou den e buki. El a djis hari di soms. Aki rato ora nos ta bèk nos tin muchu mas pa bo keda for di Trash by Ronchi. No worry meneer, aki na New India Assurance ta nos tur tinele. Contagiando Aruba cu e spirito di Navidad. Nos ta ei atrobe, Seitar y Telaruba. Esaki ta nos evento pa sera 2019, Light Up Aruba Fireworks. Marca e fecha, djabièrnè 27 di december, cuminsando for di seis ora y mei cu Pagatino, Las Originales, Rincon Boys, Grupo di Betico y pa dies ora y mei nos ta Light Up Aruba. Bo ta invita, topa cu nos dia 27 di december dilanti Harbor Arena. The way we move, the way we sound, feel the rhythm. The way we fed, soaking wet, it's the way we play. The way we groove, the way we dance, every night and day. Every night and day. Carib, Carib, taste the Caribbean. Carib, Carib, let's unleash the fun. Carib, it's the way we play. Amor. Paz. Felicidad. Cariño. Salud. Prosperidad. Armonía. Unión. Bon Paso y feliz año nobo. Slim Beauty Center, situa na Cocuisastraat 28, Ponton, ta ofrece medi, pedi, tratamento pa cabey, detox pa pia, facial y awo nos tin un special pa Pasco cu un massage pa baha peso. Bishita nos Facebook page Slim Beauty Center pa tur locual cu bo tin mester pa beyesa. Akinan nos tin mas di Grupo Stimami televidente, dus keda bo pendiente. Nos tin Grupo Stimami ku ya kaba ta preparando pa asina ki nan dal un tema krioyo krioyo pa nos awenochi den nos edishon aki na Trash by Ronchi. Nos ta bai wor aki Mady Cosmetics ku tambe ta huntu ku nos den nos programa pa nos mira kiko tur nan tin pa e temporada aki di fin di aña. Mady Cosmetics ta preparando spesialmente pa E fin di aña aki pa ricibi abo como televidente y cliente di nan tambe. Nan tin un seccion masha nice mes prepara awe. Nos kier a invita bo pa bo wak-e y cumpra tur locual cu bo mira. Ban mesora pa Mady Cosmetics. Bon bini aki na My Favorite Beauty Destination. Awe nos ta na My Favorite Beauty Destination kaminda nos ta analisá kabeinan, pone nan tratamentu ku nan mester pa kada tipo di kabei. Lanza Healing Hair Care ta un liña di tratamentu pa tur tipo di kabei. Na momento ku bo tin un kabei maltratá, nos di Lanza Healing Hair Care ta rekomendá bo Lanza Healing Oil. Esaki ta un tratamentu speshalmente pa klientenan ku tin un kabei maltratá. E produkto akinana ta sana e kabei inmediatamente. Tambe nos tin tratamentunan special pa momento cu bo tin caida di cabey y no solamente pa hende muher pero tambe pa nos hende hombernan cu ta sufri e caida di cabey. Tratamentunan Nourish ta un tratamento di vitamina B 12, B seis y B tres cual ta traha riba e rais di cabey. E ta stimula crecemento di cabey. Na momento cu bo tin un cabey seco, nos ta recomenda bo Healing Moisture. Healing Moisture ta un tratamento intensivo cu ta hidrata bo cabeynan. Mi sa cu e dianan di fiesta kinana tur hende ke sali anochi pero nan ke luci un cabey sin cu ta fris. Akinan Lanza Healing Hair Care ta brinda bo e super producto di Neem Plant. Neem ta un serum cual ta sana bo cabey. Ora bo caba di föhn bo cabey, bo ta usa e producto aki nana y bo cabey ta keda pa henter anochi sin frizz. Mi ta kere esey ta hopi importante pa tur nos damanan cu ta bay tur e dinnernan, e dianan di fiesta aki nana, pa luci un cabey spectacular. Nos tin productonan pa hendenan cu ta pinta cabey. Nos di Lanza Healing Care tin e Color Healing Hair Care Shampoo. Esaki ta shampoo specialmente pa e clientenan cu ta gusta pinta nan cabey y nan ke mantene e color di cabey. E ta bin na su shampoo, na su conditioner y su trauma treatment cual ta su leave-in. Nos ta hopi contento di bisa cu Lanza Healing Hair Care Haña un acogida hopi grandi, un bon aceptacion aki na Aruba, mayoria kapsalon ta usa Lanza Healing Hair Care. Aki na awe, manera m'a splica, cu nos ta na My Favorite Beauty Destination cerca señora Cristina cual ta propietario di e Beauty Destination Salon aki na nan. Hallo, ami ta Cristina. Mi ke invita henter e pueblo di Aruba pa bin hasi su kabei e dianan di fiesta. Nos ta habri di nuebor pa seisor stre. Mi ke bisa danki, danki pa e soport tur e añanan aki y nos ta bin con hopi mas fuersa e aña binti binti. Nos ta continua cu mas televidente despues di Mady Cosmetics. Nos tin un otro seccion pa nos mustra bo awe nochi. Nos ta bay KNG International pa asina aki nos a presenta tambe un seccion di nan cu por cierto nan tambe ta cu magia di Pascu gradiciendo tur e comerciantenan cu ta kere den e show aki pa hopi aña. Ta bosnan ta haci tur esaki posibel tur anochi di djaluna pa djabierna nuebe ora y dies atraves di Telearuba Canal diestres. Nos ta bay mesora KNG International, nos tin parti number tres di. di e mode show di Ronchi tambe Grupo Stimami Awacero a cuminsa cay un tiki parti pafo nos ta laga wak si ainda ta posibel cu nos por bay pafo si nos ta bay cu e mode show parti tres pero awor aki KNG International. Awe nos ta kina na KNG situá na Pieterplat na location nobo ku ta super kómodo pa abo bin hasi bo shopping. Nos tur sa ku KNG ta super famoso pa e temporada di karnaval i tambe pa e temporada di Pasko. I esunnan ku ta bake, ku ta gusta hasi kosnan den kushina, traha bolo, kosnan dushi, kina nan tin un amplio surtido pa abo pasa. Pa tur e damanan ku ta buskando sea un blusa, un shimis kòrtiku òf un shimis largu elegante pa e temporada aki di fin di aña, sea un Christmas dinner òf kualkier otro evento, KNG tin un amplio surtido pa ofresé abo. I sin lubidá e bunita asesorionan ku tambe nan tin pa ofresé. E temporada di Come cos dushi y di traha cos dushi ta den porta. Kinan Kenji tin un amplio seccion full full di tur locual cu abo mester di cosnan di traha bolo, cosnan di traha cookie, cutter, tur tur locual cu abo mester. Bo no sa kiko pa regalá bo ser kerí? Wèl, akinan na KNG nan tin un amplio surtido di giftnan ku nan chikito i ku bo ser kerí lo apresiá. Pensando ku e kòpi aki no ta algu super leuk p'e temporada aki di fin di aña. I pa tur esunnan ku ta gusta tin nan bida planiá, tur kos nètjes i up to date, KNG tin un amplio surtido di e plannernan aki i kòrda bon, nos ta keda restock, nunka nan ta kaba. Wèl, aki na KNG nan tin un marka super special y hopi bon pa e temporada aki. Conta mi tigre di e marca di e make-up aki cu boso nan tin pa ofrece. Well, e ta marca Moira, e ta un new brand cu nos a discover, e ta full organic, anto e ta full vegan, dus ya, si bo ta echt contra nan ta test riba bestia cruelty free, e ta un make-up specialmente p'esey. Y obtenibel akinan na KNG. Well Aruba no a keda mi nada otro ni invita abo pasa akinan na KNG. Bin buska bo planner, bin buska bo aktividatnan ku abo kier traha sea bake bolo, bo make-upnan, tur lokual ku bo mester i sin lubida e bunita pañanan ku asesorio ku nan tin. Nos famia di Kenji kier kier a desea bosonan un bon Pasku i un bon Aña Nobo i alabes invita bosonan pa pasa pa buska boso regalonan, boso pañanan pa Christmas dinner of kualkier otro okashon i nos lo warda bosonan bek pa kas. I nos ta bek akinan for di Trash by Ronchi i ta momento tambe ku nos tin muchu mas di lokual ku ta nos moda ku nos ta mustra bo aki den. Loke ta remarkabel ta Ronchi ku bo ta diverso, bo tin pa tur edat, tur gusto, tur size tambe pa tur hende komprondé i e budget bo a skucha kaba na kuantu nos prijsnan ta kuminsá ke mi no keda asombrá ku ora ku bo bin mañan si bo no yega tempran kere mi bo ta pèrdè bo ta pèrdè loke bo gusta. Sí, nan ta bin hopi trempan buska lokual nan mira den magia di Pasku. Manera bo mes a bisa, moda pa tur size, tur gusto i tur budget. I Atrobe nos ta recomenda bo yega tempran pasobra ami tin experiencia cu ora mi gusta mi ta bisa Ronchi warda e mañan pa mi pa ora mi yega merdia ya no ta e mas. Ta berdad, ta berdad. Ke men esey ta recomendacion. Nos ta cla pa asina duna bo mas di nos fashion show. Nos ta yama dilanti nos prome modelo. Messiana ta super cute den vanilla, un super cute fit and flare dress cu a caba di yega awe na Trash Store den small, medium y large. Un bello bisti pa e dama of e hoven cu no kier hopi color of no kier hopi print, un bello back detail den e dress cu e bow super feminine, super cute. Danki Messiana. Michael ta bin super nice den e abstract print black and white slim fit shirt na Trash Store y e bo por bisa pale pink of salmon, light salmon chino pants. Chino pants esunnan cu nos sa ta un carson mas formal pero e tin e corte di jeans. Dus e ta memey di jeans cu e carson formal. Y esaki ta un fashion look cu hopi hende homber a gusta e temporada aki. Danki Michael. Therese Bello den royal blue dress super cute. Un so nos tin, esun cu Therese ta luci awe pa maki di Pasco. E bell sleeves nan, e black piping, tur ta fashion trends, no? Nos ta papiando di karakteristikanan, karakteristikanan ku ta definí e último tendensianan di moda di temporada. Danki Therese. Elogia ta bin beyo den navy, elegante den navy, un bistí vlotjes i nos a kombiné ku e tas un poko mas estrambótiko den e baroque print. Un beyo tas ku atrobe ta mustra ku bo por bisti un bistí effen, pero e fashion piece ku ta e bag den e collection aki ta lokual ta hasi el e sumamente interesante. Danki Elogia. Rosalyn ta bin beyo den e red kimono dress, e kimono influence ta lokual ta trata manganan durante e season aki sigur ta un fashion highlight i e bistí aki ta obtenible na Trash by Ronchi den un, dos i tres extra large. Rosalyn ta present'é beyísimo pa e temporada di fiesta Collection Trash Store. Danki Rosalyn. Ramiro, super nice. Ami ta e hende homber all in black. Ta un very interesting look y e tin e dolphin print slim fit shirt aki cu ta super nice combina cu e black chino pants atrobe mustrando cu e fashion por varia pa locual ta e cabayero e por ta di clasico te hopi contemporaneo moderno manera Ramiro ta presenta. Danki Ramiro. Kaylen ta bin cu un bello dress, classic, bo sa feminine, super cute, cabi yega awe den white y marigold y nos a kies pa combine cu e bello accessories nan, e beaded accessories nan un poco mas etnico y e cork clutch. E cork clutch cu su metallic influence ta trece e holiday bling ey den e daywear look Ku Kaylen ta presentá awe pa Trash by Ronchi. Danki Kaylen. Elaine ta bin gorgeous den e white and watercolor floral print dress aki. Un beo bistí e ta un set, e ta e bistí ku su jacket, mustrando asina ku pa e dama ku kier ta un poko mas klásiko nos tin e fashion looks tan ei tambe. I e clutch, e beo clutch den mint. Awor nos ta mustra esun den white, esaki ta ment un so nos tin. E ta un one of a kind piece beyisimo cu Trash Store ta presenta p'e temporada. Danki Elaine. Keyshawn super nice den e baroque print shirt cu nos tin den small te dos extra large. Super nice e combinacion di black white cu E gold ta atrobe un look cu ta sinonimo na tendencianan di moda pa locual ta trata cabayero e temporada aki y e white chino pants super nice danki Keyshawn. Sharin super nice den e bubblegum pink top aki cu sigur ta un highlight e color bubblegum pink combina cu e black pants sigur ta un fashion combination di e temporada aki si bo mira atrobe fashion separates e carsonnan aki nos haya nan den un, dos y tres extra large y e top mescos cu abo por mix and match na bo smaak aki na Trash by Ronchi. Danki Sharin. Nicole ta bin beyo den e chain print maxi dress. Un bisti fabuloso cu ta. den mi opinion mas daywear, pero bo por dress it up pa evening activities. Un bello bisti sigur y atrobe tur cos ta den e detail. Depende con abo accesorise e ta bira un daywear look of un evening look. E ta un bello bisti obtenible aki den un, dos y tres extra large. Danki Nicole. Kiara super nice den e navy floral print dress aki. E transparency, e peekaboo trend sigur ta un fashion highlight di e temporada y e bisti aki ta representa tur e factornan, e Edwardian floral print, e navy background y e peekaboo effect, e transparency den e bodycon dress aki. Danki Kiara. Valerie ta bin super nice den e wine jeanie sleeve dress aki. E bistiki sigur ta beyisimo pa 85 florin na Trash by Ronchi den un, dos y tres extra large. Y I love the jeanie sleeves. Sigur nan ta un karakter diferente pa locual ta trata bo vestimenta di temporada di fiesta. Danki Valerie. Von ta bin super nice den E white and royal, sorry, e yellow and royal shirt aki cu criss cross stripes. Esaki nos tin di extra small te cinco extra large. Y e navy chino pants cu atrobe ta un fashion piece cu e cabayero por keda mix and match cu diferente looks e temporada aki. Von ta presenta e look pa Trash by Ronchi. Danki Von. Kathleen ta bin super nice den un otro Chanel inspired look. E beyo bisti aki den black and white ta un classic. Y si nos mira e pocket, e faux pocket detail, e buttons, e black and white piping, sigur tur sinonimo na e movimiento di moda global cu Karl Lagerfeld a crea pa Chanel. E ta un Chanel inspired piece, no un Chanel piece. Danki Kathleen. Electric Salmon, Beyo koló ku Janine ta presentá pa Trash by Ronchi. Atrobe nos ta wak e flutter sleeve, e femininidat, e beyo bistí aki ku ta un bodycon dress, un plunging neckline ku atrobe ta hasiel e mas coquette. Un beyo bistí festivo pa e temporada aki ku Janine ta lusi fabuloso pa Trash by Ronchi. Danki Janine. Christine ta bin super nice den un brighter marigold. Un beyo bistí atrobe un classic look e detaye na e waistline. E kaskada di tela, e knot pleat, sigur ta un punto pa mustra ku e bisti no ta solamente un solid dress, pero e tin su karakteristika, e tin su personalidat. I Christine ta presentá e beyo bisti aki fabulosamente pa Trash by Ronchi. Danki Christine. Mauro, super nice den e tropical print. E tropical trend sigur ta ta un fashion highlight pa lokual ta trata menswear e season aki. Y nos a combine cu e sky blue chino pants cu sigur ta un nice mix. Atrobe tur e piecesnan aki abo por cumpra y mix and match cu diferente fashion items pa locual ta trata menswear di e season. Danki Mauro. Y Pamela ta finalisa e di tres fashion segment di Trash by Ronchi den e beyo tropical chic jumpsuit aki cu awe a caba di yega den small, medium, large. Un beyo look sigur atrobe ami ta bisa un daywear look pero e manera cu abo accesorise ta haciel e day or evening y e print ta gewoon fabuloso e ta un tela liviano cu ta respira bon y si bo mira full e look aki cu Pamela ta presenta ta obtenible na Trash by Ronchi. Danki Pamela. E ta manera un paradise chic mi ta yama el, hopi bunita por cierto cu a caba di yega y nos a wak e rato pasa. Asina aki tambe nos tin cu menciona Ron cu casi tur tur dia bo ta sacando mas y mas e coleccion aki pero nan no ta bin hopi tene cuenta cu locual nos a presenta un rato pasa pa bo paso hopi di nan tambe den momento aki ta un piece so tene. Si, bo sa loke nos a caba di mustra awo mayoria nos tin den small, medium y large. Pero mi no, manera mi a bisa, no, we're not into the dozen business. Nos no ta trece just dos di cada cos. Nos ta echt purba trece algo cu bo ta sinti bo exclusive, on a budget, pero si exclusive durante bo temp, bo eventonan di temporada. Ron, hopi danki awe no pa nos a wak tur e fashion statement aki nan, e fashion piece nan, pasobra nan ta ègt bunita, úniko i by the way manera Ivo menshoná rato pasá, tempran, tur tur mi edishonnan, asta mainta tambe bo ta bisti mi i esei mi ta agradesí bo masha hopi mas. Danki abo Xiomara, ta un placer manera semper mi a bisa bo, fuera dje djis bisti tin un amistad caba i nos ta pasa super leuk ora bo bin choose bo outfitsnan aki. Claro cu si, danki Ronchi. Nos ta bay bek den tempo, aki rato ora nos ta bek nos tin mucho mas pa bo. Telearuba, awo tu propio imagen. Nos ta sigui progresa, nos ta sigui ofrece e dushi pueblo di Aruba. Super programacion. Tende e bèlnan ta zona bunita, Estrella tei ta wak pa nos. Ta tempo dushi ku mi gusta atrobe, Mare bo tei huntu ku nos. Ata e muchanan ta kanta koro, Pasai pa nota riba bou. Esta un dushi temporada esaki, ku bo tawata gusta kompartí. Ay bo laga nos noso, mare bo tei awe ku nos, Pasko ta dushi pero si bo aki, tristesa tin rònt di nos. Nos tawata drecha kas tur fin di aña, Kerstboom ta yen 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 di lus. Bo a konta mi storianan di Hesus, Tristo mi ta kuan wo bon te. Ai mama, mama, unda bo ta awe? Nos tur aki ta sinti so. E pesebre ainda ta den su kaha i nos tur ta rekorda. Ai bo a laga nos noso, mare bo tei awe ku nos, Pasko ta dushi pero si bo aki, tristesa tin rònt di nos. Ai bo a laga nos noso, mare bo tei awe ku nos, Pasko ta dushi pero si bo aki, tristesa tin rònt di nos. Hoy nos ta bek televidente parti pafó. Awor aki si nos ta kla pa Grupo Stimami. Santa Claus ta metey. Santa Claus ke manda un saludo? Y di curason! Oh, ho, ho, ho! Desde ya, Aruba ta aki, Grupo Stimami. Si duna bida, manifestá den cada palabra, un melodia di curason, alegrá sentido di cada un. Den cada palabra, mision ta wordo presentá, pa gradicí cada ofrecí, di cumpli cu sernan kerí. Kere den cada palabra cu tin musica, expresion di un bunita inspiracion. Alegra curason di nos humanidad, pa por reina alegria un biaha mas. Lai, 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 lai. Lai, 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 lai. Un tono di paz, el ser humano ta vocifera, pa brinda otro felicidad, resona mundo di prosperidad. Kere den cada palabra cu tin musica, expresion di un bunita inspiracion. Alegra curason di nos humanidad, pa por reina alegria un biaha mas. Ban nos comparti la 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 den armonia la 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 e Pascua aki la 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 cu prospera paz den tur nacion. Ban nos comparti la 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 den armonia la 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 e Pascua aki la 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 cu prospera paz den tur nacion. Si por duna bida na mi palabra, ta pa demostra nos gratitud. Di ta salva, pe ser yama, cu ta nos divino Salvador. Ban nos comparti la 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 den armonia la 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 e Pascua aki la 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 den famia la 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 la. Ban nos comparti la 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 den armonia la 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 e Pascua aki la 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 den armonia la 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 la. Yes, dame aplauso, dame aplauso. Masha bon mes el a zona awe nochi. Esey ta Grupo Stimami hunto cu nos awe den e programa. Masha danki pa nan ta hunto cu nos. Nan tin, nan tin un show tambe. Y di curason? Stimami! Ata! Ban break, ya nos ta bek e parti final di Magia di Pasco. Keda cu nos. Amor. Paz. Felicidad. Cariño. Bon Pasco y Feliz Aña Nobo! Hey, pa tene di Setar Complete caba toch? Unda bo ta haya internet, cable TV y telefon di cas den un solo plan. Locual kisas bo no a tende di dje ta e tremendo beneficionan cu bo ta ricibi cune. Scoge bo plan di Startup of bo plan Premium. Y pa tur nos 60 plussers nos tin boso pakete di Setar Complete tambe. Surf riba internet cu speednan di 170 te cu 250 megabytes per second. Wak TV cu un channel line-up completamente nobo y cu hopi mas canal HD. Ricibi minuutnan gratis pa yamadanan di telefon di cas plus caller ID. Tur esaki pa un solo prijs. Yama 525 1702 pa mas informacion, pa aplica of pon cita cu e team di Setar On The Go. Ui! Supper de lot. Awo bosonan ta bay haya. Bon bay mi yu. Bon bay mai. Mi a haya un scorpion papo. Ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un di gana di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, yo na kaminda. Ya mai, ruminga haña, scorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Mai ta rabia si mi laga un di gana bin onse sei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunchi e kabes. Parti final di nos edicion aki di Magia di Pasco na Trash sigur tabata un anochi espectacular. Danki na tur hende, danki na Ronchi un biaha mas cu a presenta tres seccion di moda espectacular. Ronchi bo invitacion pa tur hende Si, Aruba, mi ta invita boso tur bin shop na Trash by Ronchi. Nos ta bri di djaluna pa djasabra di dies or di mainta pa shete or di anochi non stop. I nos ta hopi contento di berdad cu e temporada akinan pasobra bo a bisti mi full e temporada y djaluna ainda nos tin un show mas pa bay. Caminda, caminda nos ta bay e ora y si ta full e parti di gala Ivo ta bay keda gewoon yes. Si, otro siman den den bo caso nos mester bay ultimo tanda no dus bo sa ba. Sele glamuroso. Claro, sigur. Semper. Danki Ronchi. Super, televidente masha danki pa. Si. Mi mi wela ta manda saludos pa bo. By the way, Comindamento e ta hasi aña to? Djabièrnè e ta hasi aña y e ta e ta un fiel fanatico di nos tur dos. Saludos wela. Si y nos ta invita bo Sabaneta. Sigur nos ta Ya cu bo ta bai. gusta hopi mi bario nos ta invita Nos ta bo. bai. Nos ta celebra bo aña tambe di biata. Si claro. Cu ta djamars to? Djaranson final di magia. Djaranson e ta hasi aña. Final di magia paseo bin cu regalo. Ronchi bo ta? Ranchi a duna mi hopi regalo caba, mi ta hopi agradecido. Televidente danki, grupo stima mi, bonochi, te mañan.